Гьанчи букӀунеб суал букӀана гъоб, нилъер гӀолохъаби дура Украиналдаги рукӀаго, кире унел лъаларила. Ина-ина ругила, кире инарги лъаларила, как базе тӀаде босе бегьулебщила. Мисалалъе, гьаб солдатадаги гьал цояда лъала гьечӀо унеб бакӀ. Гьал руго ина-ина. Гъоз бегьуларо жи тӀаде босе. Гъозул, мисалалъе, гьазул гьав чиясда, гьав цеве вугев командирасда лъала буго киве унев, гьас бицун гьечӀо. Гьазул гӀузру гьечӀо как тӀаде босе, гьаз заман щвараб мехалъ базе ккола. Амма азде абула бугони, мисалалъе, цӀеханас нилъ кире, пуланаб городалде инаро. А уже гьазул гӀузру бачӀун, гьазул къасд бугелъул цо определённый бакӀалъен. Лъазе ккола кире инаруки. Гъоб мархӀалатани тола букӀин. Мисалалъе, доб чӀужу цадахъги ячунги вуго цо чи ина. Гьас чӀужуялде бицун гьечӀо кие ячунайги. КигӀан рикӀкӀада бугеб сапаралде йигоинги, гьалде гьас абичӀегӀан заманалъ гьалда лъала гьечӀелъул кие инеги. Гьалъул как тӀаде босе ихтияр букӀунар. Гьасул букӀуна, гьасда лъала бугелъул киве унеб. Гьелъ определённый бакӀ, унеб бакӀ лъазе ккола.